Mbuo naaic borm nyei mbuo. Mbuo borm oc, mbuo zuqc. Zorpc jienv naaic daaih hopv win maiv longh daic. Daaih hopv deix nor. Muoz-doic aac, maiv ga'naaiv. Mbuo taux naaiv, gaax nzunc mbuo ih hnoi naaiv hopv liuz mbie, njang hnoi mbuo jiex Janx-Taiv loh. Mbuo haaix dauh yietc zungv daaih nziaauc oc. Mangc gaax ninh mbuo nzuov, nzuov daaih muonh dingc aqv. Muoz-doic aac. Njang hnoi yie mbuo bun doic aqv. Njang hnoi yie mbuo jiex Janx-Taiv. Hopv liuz mbuo njang hnoi mbuo jiex Janx-Taiv bun doic loh. Da'nyeic hnyangx daaih mangc buangh doic. Mbuo haaix dauh mv gaengh duqv daaih caux ninh buangh zuqc ninh hopv mbie se Yie mbuo mv deix muoz-doic naaiv hnamv muoz-doic oc. Yie mbuo daaih taux lorz ninh mbuo mingh zoux hungh nduov daaih naaiv ndoqv ndongc naaiv kouv, ninh mbuo zuqc caux jienv mbuo daaih oc. Yie cingx jaaih aac, ninh mbuo a'hnoi daaih taux naaiv yie mbuo aengx heuc jienv ninh taux jiex douh. Hnangv gau muoz-doic yietc zungv yie mbuo naaiv mangc gaax ndorm mbuo dongh pengx maaih mbu'ziex laangz mienh yie mbuo daaih nzengc, caux dauh bungx sing caux jienv. Yie mbuo nzoih nzengc. Yie mbuo ih zanc norm ziangh hoc maaih biaa laangz mienh oc. Hueic oc nyei, caux jienv nduov Buang Mbong nyei, caux jienv Huoc Mauv Keix nyei, caux jienv Longc Saan nyei, caux jienv Mungv Sing nyei, caux jienv Meiv Guoqv nyei. Hopv, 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 hopv. Se zoux daaih duqv camv camv mangc gaax nzangc nzangc nyei cengx weiv mbuo mv deix haih zoux mbiauh sen houc. Ih hnoi yie mbuo zuoqc jienv hnangv ninh mbuo naaiv zoux. Gaax. Mangc gaax, nyaah juotv ga'nyuoqv ganh suang cuotv, betv gorn-nyorng ganh njiec gaeqv. Ndortv ndo dien baeng zaeng ga'naaiv ga'hlen bieqc taux wuov mingh nor aengx taux nzopv. O, gaax naaiv mangc faaux jiex, naaiv gengh ndoqc dauh. Yiem Laauh Guoqv se nyaqv mbuoqc li deic-bung oc. Dongh cor iu nyanc, maaiz hungh nyei louv. O, ceiv hnyouv wuom nor yaac, maaih deix, gu'nyuoz biouv naaiv. Aengx bieqc duqv taux yietc kang maiv loh. Taux kang aengx gaeqv nzunc loh. Aengx juotv. Yaac mv jangx gorngv mienh camv muangx liuz tov laengz zingh ninh mbuo baaux nzung zieqv nzung nyei mienh. Ih hnoi yaac guangc naaiv, guangc naaiv gorngv. Gaeqv lai hnangv nor, mv nzoih doic, mingh gaeqv lai. Yie haiz ninh nyei qiex baaux duqv kuv muangx mbuo yaac kuv muangx. Mv dauh ndie-zoih naaiv se yiem naaiv Flaangx deic-bung nyei ndie-zoih oc. Loz-hnoi wuov yiem Naamh Lekv wuov, ninh nyei die yaac Yauh Zuang, ninh nyei maa yaac Deix Dangh Deng wuov oc. Mangc gaax loz-hnoi mangc ngongh fu'jueiv, mangc ngongh nzuonx nor. Naaiv mangc ngongh, wuov, sou mun ga'ndiev wuov, mangc sou mun ga'ndiev wuov. Aav, yie mbuo naaiv nyanc liuz loh. Gaax, dieh hnoi wuov. Mv nangc lauh, dinh hnyangx, dinh hnyangx yie mbuo aengx taux lorqc. Wuov dauh maac daic. Gengh siepv nyei, mv maaih zeqc naanc nor siepv lorqc. Taux loh, jaa maah. Jaa fun maa, jaa fun maa, baac diuh mbuo wuov muangx. Taux loh, yie sie jienv lauh haic loh. Lorqc, laengz zingh camv oc. Yie wuov dauh maac daic oc. Daaih haaix daaih zuqc daaih maac deix yie mbuo oix mingh gorngv yaac mv haih mingh oc, ndo wuov, haih zoux duqv sou ga'naanh daaih, haih zoux sou haih mingh. Oc, nor mv bung mienh nor duqv mingh jaax lauv mienh hnangv daaih, nor duqv mingh. Yaac tengx yie mbuo dorh jienv ga'naaiv nyaanh la'haaix daaih bun yie mbuo gengh laengz zingh camv jiex fai youz. Maaiz ga'naaiv la'haaix dorh jienv yie mbuo ziangh hnoi nyei daaih nyanc. Mv benx nyei oc, laengz zingh gorngv duqv buangh. Yie laauc lauh ziex fuix ninh gen faix nyei hlo, taux gox jauv zaangv buangh hnangv, zungv mv gaengh duqv buangh. Yie laengz zingh camv nyei, deix hnoi nzuonx mingh bun ninh aengx lorz duqv nyaanh camv camv nyei, njiec hnyangx aengx daaih nziaauc aqv. M'daaih lorz duqv mbuo naaiv hnangv lorz maiv haih gauh camv. Daaih maaiz ga'naaiv camv goi bun yie mbuo nyanc, mv zuqc nzuonx mingh naaiv deix hnoi lorz duqv camv nyei lorqc, lorz duqv camv camv nyei. Laengz zingh camv oc. Mv yaac baav lonv laaix. Baac diuh daaih bun yie mbuo dorh nzuonx ndiev muangx maah. Mbuo gengh, ninh mbuo gorngv fai maiv keix mienh heuc yie lorz fai maiv keix mienh haih baac nzung nyei. Mbuo gorngv njoux loh njoux loh naaic, njoux hnamv dorngx aac, ziouv niuv luv duqv nyei nzoih naaiv nzengc. Nyei ih hnoi oc, wuov nyei kuv ziangh hoc kuv hnoi, yiem gueix kuv mbuo, yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, nzuonx taux naaiv mbuo Laauh Guoqv daaih nyei zuangx mienh camv cien-ceqv mv baac a'hneiv camv, caux jienv ninh daaih naaiv Namh Gengx oc nyei ndoqv naaiv nziaauc, mbenc hnaangx daaih nyanc liuz nyei yietc zungv domh nzoih orn-lorqc mbuo gorngv deix waac hietv jienv naaiv oc nyei, ninh dorh njiec mingh nyei wuov bun mbuo zuangx mienh duqv buatc duqv hiuv. Nqa'haav hingv haaix dauh se wuov domh nzoih liouh zingh liouh nyeic mbuo Iu-Mienh 12 fingx nyei zeiv-fun, haaix dauh yiem haaix bung haaix louc nyei haaix norm ziouc fouv yaac corc maiv haih guangc, oix zuqc maaih zingh maaih nyeic domh nzoih laanh hnamv laanh oc. Nyei dinh hnoi yietc zungv maaih ziangh hoc se guangc jienv nyutc zeiv ziangh hoc zoux daaih nziaauc naaiv Janx-Lauv deic-bung oc. Ih hnoi yie mbuo daaih naaiv mv baac mbuo buatc mv camv, mv baac yie mbuo maaih biaa juqv norm laangz nyei mienh yietc zungv daaih gapv zunv daaih caux jienv ninh mbuo daaih. Mienh gorngv gi hu gi gouv hu gouv se ih hnoi daaih domh nzoih houc jienv zingh daaih naaiv nziaauc. Cen oc, cen aac, Iu-Mienh naaiv zeiv-fun naaiv Bienh Hungh buonv oc. win guoqv loh maaih naaiv yunh duqv o buangh aac. Ziepc nyeic ni maaih yunh naaiv duqv faang uix o, yie hinc zaangc loh ziouc naaiv jiex uix zuangx o naaiv cien o. Cen o, cen aac, fin fingx aac, deix sokv naaiv nzoih yuangv houc, cien ceix loh uix naaiv buangh ziepc zongx o, en aac. En zingh weic dorngx hnangv naaiv cin ninh suiv o, juov naaiv ndongc maanc doix loh yaac mbeix o, heuc aac. Win guoqv weic fingx wuov naaiv i daan siu o, loh naaiv nyienc singx cie loh yaac njang naaiv yoc. Duqv loh, gorngv mbuo naaiv. Ngaengc zingh loh, yie. Hietv jienv naaiv se mbuo daaih duqv buatc se wuov duqv jietv. Domh nzoih liouh zingh liouh nyeic, domh nzoih hnamv doic, duqv mienh ziepc nyeic fingx, mbuo dauh yaac laanh hnamv laanh, yiem go yiem fatv se mbuo Iu-Mienh zeiv-fun, dongh wuov nyei loz-hnoi nyei faam-gorx faam-dorc mbuo nyei yuoqc bunh wuov, liouc njiec daaih oc. Haaix dauh yaac zeix cen zeix ceqv oc, mv gorngv jangx, mv gorngv sieqv, mv gorngv gox gorngv lunx oc, cien ceqv. Yietc zungv laengz zingh haaix dauh duqv buatc yaac domh nzoih nyei a'hneiv camv, domh nzoih maaih fing maaih sokv, hnamv doic jiex. Naaiv zanc naaiv Yunh Gueix mbuo naaiv yie mbuo mv baac hnamv daaih zinh ndaangc yaac maiv buatc jiex oc, nduov wuov duqv uix buangh yiem nyei nduov wuov witv saetv daaih gorngv waac daaih lauh se yaac daaih maiv ziouc buangh ih hnyangx ga'sie mienh gorngv kuv ziangh hoc aqv. Maaih fing-sokv hlang jiex, yangh doz hnoi cingx daaih duqv daaih uix buangh yiem naaiv. Se daaih yie mbuo duqv buangh liuz domh nzoih nyei gorngv waac hietv jienv naaiv zuangx mienh cien ceqv yie mbuo louc domh nzoih daaih uix buangh yie mbuo Janx-Lauv bung naaiv. Nduov wuov mienh gorngv ga'naanh deic-bung mv baac se daaih loz-hnoi mbuo hnangv janx gorngv wuov, mbuo nyei cuotv seix deic-bung nor maah. Mbuo Iu-Mienh nyei cuotv seix deic-bung haaix dauh se domh nzoih nzuonx daaih njaaux deix oc. Muoz-doic cien ceqv haaix dauh se hnangv nor, yietc zungv laengz zingh camv. Yunh Gueix mbuo yaac nduov wuov nyei daaih yaac bun ninh maaih fing nzuonx yaac maaih sokv daaih taux yangh nzuonx taux oqv. Gorngv daaih zipv jiem nzuonx zipv nyaanh oc nyei nduov wuov dauh dauh nyei nzuonx mingh gorngv maaih horpc buang. Goux jienv fu'jueiv orqc nyei muoz-doic fu'jueiv nyei hlo faix, yiem horpc jaa mienh kuv dauh dauh bun ninh maaih fing maaih sokv zornc zinh zornc nyaanh ninh dongh biei gueix fiuv weic gaengh zuangx daic weic siou-sengh lorz zinh yaac duqv lorz nyaanh yaac duqv maaiz maaic yaac hingh seix yaac wangc. Doqc sou zingh yienh doqc sou yaac duqv kauv nzaangc yaac yunh cong-mengh lienh liz oc. Dauh dauh guai dauh dauh longx dauh dauh yie seng zong gengh zouv mbuo Iu-Mienh 12 fingx oc. Muoz-doic aac, hnangv nor laengz zingh. Yie Naamh Sunv mienh nyei wuov biouv, bun yie mbuo dorh taux naaiv daaih liuz, yie naaiv nqin naaiv nyanc mi'aqv loh. Yie mbuoqc, yie mbuoqc. Yie mbuoqc oc, wuov zingh hlo haic oc, muoz-doic aac. Yie hnangv fungx faaux YouTube naaiv mbuo buatc hnangv wuov biouv oc. Yie hnoi hnangv mv gaux zoux nyanc, janx naaiv kaeqv daaih hnangv daaih maaic, mingh maaiz zaangc gorngv daaih naaiv mv gaengh zoux se zoux mv gaux nyanc loh. Naaiv zanc mbuo nzaaux mv baac gengh jienv biouv-zing hlo, ninh nzaaux hnangv biouv-zing faix, ninh mbuo mv nzaaux. Naaiv zingh camv, mbic mbuo nyei maaih biauv, biauv nor. Biauv kuh yiem dingc. Nor laanh. Laangz mbaanv, yie hnamv maengc. Ziex norm biauv kuh yiem dingc naaiv. O, nqa'haav maaic kungx mbie, dauh longc mbie, mbie qangv, สิงหา, Leo. O, gaax, camv jieqv. Seix fungx mingh. Mv nzunc ziux daaih haiz, ninh benx mv haiz. Ninh se mangc gaax haiz mv haiz oc. Ga'yaac mbui fai mv mbui. Jiex Janx-Lauv deic-bung, jiex naaiv jiex duqv ชายแดนลาวไทย, jiex buo jiex Lauv, bung. Mbiaangx yaauc daaih. Mangc gaax naaiv. Nyungc lomh nzangv oc. Ndiangx-houc. Janx-dauv ndiangx. Gaax, ih ndorm taux naaiv mingh janv ga'hlen, cih guei laangz ga'hlen oc, wuonh jorm ndoqv. Haaix dauh nzaaux wuonh jorm daaih oc. Gaax, dauh mienh gorngv heuc taux jienv maengx mingh, sienx wuonh jorm longx nyei naaiv. Bieqc maiv horngz mingh nzaaux. อาบน้ำแห้ง Jiex deix mbong yaauc nyei oc. Yietv daaih. Gaax, daaih naaiv ziouc. Zorng weih duqv yaauc daaih. Mv ndiangx yaauc gorx, mv duqv douc taux ndiev deic-bung zuangx gaax. Mienh zoqc nyei mv baac daaih hnangv. Gaax, maaih ndeic huing gorn ndau. Wuov maaih deix nzaaux zaux laaix, sieqv naaiv dorh mingh nzaaux maaih deix duqv.